បាទឥឡូវនេះយើងបន្តទៀតជាមួយនឹងវីដេអូទី3នៅក្នុងមេរៀនទី2នៃកម្មវិធី Microsoft Access របស់យើងកាលពី2វីដេអូមុនយើងបានសិក្សារួចហើយតាក់ទងទៅនឹងការបង្កើត Table តាមរយៈ2របៀបគឺ Data CPU និង Design View ជាទូទៅយើងអាចប្រើមួយណាក៏បានដែរក្នុងការបង្កើត Table ប៉ុន្តែយើងច្រើនប្រើតាមទម្រង់ Table Design ច្រើនជាងដោយសារតែនៅក្នុងទម្រង់នេះយើងអាចធ្វើការកំណត់ឬក៏ផ្លាស់ប្ដូរប្រភេទទិន្នន័យទៅតាមតម្រូវការយើងបានឧទាហរណ៍យើងមាន table បែបនេះអញ្ចឹងយើងចង់ប្ដូរទៅទម្រង់ design view យើងចុចទៅលើ home ហើយយើងយក design បាទនៅក្នុងនេះគឺយើងឧទាហរណ៍ថាយើងចង់ផ្លាស់ប្ដូរ student ID យើងមិនឲ្យ auto ចង់ឲ្យចេញជាលេខនឹងអក្សរយើងអាចយកជា soft text បាទមានតែយើងអាចផ្លាស់ប្ដូរបានឬក៏យើងចង់ផ្លាស់ប្ដូរ photo ទៅជាOLE object វិញក៏យើងអាចផ្លាស់ប្ដូរបានដែរហើយអ្វីដែលពិសេសនោះគឺនៅក្នុងទម្រង់ design នេះគឺយើងមានកន្លែងកំណត់ជាច្រើនទៀតនៅក្នុងផ្នែក general និងផ្នែក lookup ដែលយើងនឹងសិក្សានៅក្នុងមេរៀនបន្ទាប់ហើយគោលដៅនៅក្នុងវីដេអូនេះអ្វីដែលយើងត្រូវសិក្សាគឺយើងនឹងសិក្សាអំពីបាទប្រភេទទិន្នន័យបាទប្រភេទទិន្នន័យទាំងអស់នេះតើប្រភេទទិន្នន័យទាំងអស់នេះយើងប្រើសម្រាប់ធ្វើអ្វីខ្លះដើម្បីឲ្យអ្នកទាំងគ្នាបានយល់ឲ្យកាន់តែច្បាស់ទៅលើប្រភេទទិន្នន័យដើម្បីកំណត់ប្រភេទទិន្នន័យទៅតាម field ដែលយើងចង់បានហ្នឹងឲ្យបានត្រឹមត្រូវបាទដូច្នេះមុនពេលយើងសិក្សាទៅលើការបង្កើតនៅប្រភេទទិន្នន័យនេះគឺយើងត្រូវអនុវត្តជាមួយនឹងលំហាត់មួយទៀតនៅក្នុងផ្នែកលំហាត់របស់យើងគឺលំហាត់ទី3នៅក្នុងមេរៀនទី2គឺលំហាត់ table បាទឥឡូវខ្ញុំបើកម៉ាស៊ីនបាទនេះគឺលំហាត់ទី3គឺគេចង់ឲ្យយើងធ្វើការបង្កើតតារាងព័ត៌មានរបស់គ្រូ TBL teacher តាមទម្រង់ design view និងកំណត់ប្រភេទទិន្នន័យឲ្យបានត្រឹមត្រូវរួចធ្វើការ look up ទៅលើ field page ហើយនិង field address បាទដោយអ្វីដែលខ្ញុំបានបញ្ចូលនៅក្នុង table student មុនហ្នឹងអញ្ចឹងគឺវាមានលក្ខណៈដូចគ្នាប៉ុន្តែនៅក្នុងនេះគឺគេតម្រូវយើងបង្កើត student ID ជា soft text ប្រភេទទិន្នន័យហើយ photo ជា OLE object បាទអញ្ចឹងជានៅក្នុងឱកាសពេលដែលខ្ញុំបញ្ចូលនៃរបៀបបង្កើត table នេះក៏ខ្ញុំនឹងធ្វើការបញ្ចូលពីប្រភេទទិន្នន័យឲ្យបានទាំងអស់តែម្ដងដើម្បីឲ្យអ្នកទាំងនេះបានយល់ឥឡូវនេះចូលមកកាន់ access យើងវិញបាទដើម្បីបង្កើត table យើងដឹងហើយយើងចូលមកកាន់ create ឥឡូវខ្ញុំ save នេះមួយសិនបាទ create ហើយយកពាក្យថា table design អញ្ចឹងដូចនឹង table មុនដែរដាក់ teacher ID បាទយើងយកជា short text teacher namesort text 6បាទ look up wizard ណាខ្ញុំចង់បញ្ជាក់បន្តិចពេលយើងវាផេតកន្លែងនេះហើយយើងក៏រុញថេបនៅលើ keyboard យើងមកគឺវារត់មកខាងនេះហើយបន្ទាប់មកយើងសេ L double O មកជិញ look up wizard ហើយយើង enter វាហៅវាបង្កើនល្បឿនក្នុងការបញ្ចូលនៅ field និងប្រភេទទិន្នន័យយើងអត់ចាំបាច់ជ្រើសរើសក៏បានដែរបាទអញ្ចឹងកន្លែងនេះយើងយកនេះមក next បាទយើងបញ្ចូលមក female male ទៅយើងរុញថេបមក mail បាទយើងអាចប្រើប្រាស់ tape ណា tape នៅលើ keyboard យើងបាទបន្តមកទៀតគឺថ្ងៃខែឆ្នាំកំណើត DOB បាទ DOB អញ្ចឹងយើងរុញ tape មកយើងជួយអក្សរ D ណាជួយអក្សរ D ជិញ date and time ឃើញទេបាទបន្តមកទៀតគឺ address បាទ look up wizard មក in her បាទBB PP បាទ SO បាទអីទៀតបាទឧទាហរណ៍ប៉ុណ្្នឹងចាហើយយើងនិចមកបាទនេះគ្រាន់តែជាឧទាហរណ៍ទេហើយយើងមកមើលមានអីទៀតផេត address លេខទូរស័ព្ទនិងរូបថតណាលេខទូរស័ព្ទនិងរូបថតបាទអញ្ចឹងលេខទូរស័ព្ទ phone បាទ short text ហើយនិងរូបថត photoបាទ photo នេះយើងយកជា OLE object ណាយើងរើសយើងវាអសអូក៏បានឬរើសយកកន្លែងនេះក៏បានដែរបាទអញ្ចឹងបន្តិចទៀតខ្ញុំនឹងធ្វើការបញ្យល់ថាតើប្រភេទទិន្នន័យទាំងអស់នេះមានន័យយ៉ាងណាណាបាទអញ្ចឹងយើង save table យើងដាក់ឈ្មោះថា TBL teacher បាទអញ្ចឹងយើង save OK មកបាទអញ្ចឹងកន្លែងនេះយើងដឹងហើយយើងចំណូកបាទហើយយើង view បាទយើងអាចធ្វើការបញ្ចូល T001 បាទឈ្មោះ
đá chữ rơ máu và ngày khai trang cần nát áp trẻ để tu sạp ở chân tự và rụng thọt thì tiếp nhầm lưng thua ca bình dưỡng và những cái chỗ tình lệch bản nâng hơi chọn đọc đi ai cái chỗ tình lệch bản bày chú ấy mà bày chỗ tỏ tế xong rạp đồng hành đi nhé cái chỗ tỏ bày chú bản này. Ok, là nếu dân bình to từ lưu ca bình dưỡng ông phi prophet tên là này nè, prophet tên là này chứ nhìn phim chỗ này design view vĩnh và prophet tên này thì mỗi cư dừng hỏi chúng ta sọt thích chứ là đọc này đừng hãy cư chia prophet tên này chỉ ảnh sót để dừng ảnh bị chỗ mình lớp phí bí rồi hai sắp răm tùa sọt thế mình lớp phí bí rồi hai sắp răm tùa sọt thế lòng thích cơ đôi kinh đá cư prophet tên này chỉ ảnh sót bằng tay dừng ảnh bình chỗ tên này lớp phí bí rồi hai sắp răm tùa sọt bàn number prophet tên này chỉ lệch lệch để dừng ảnh dục thực kẻ này bán dừng trang cùng nọt prophet tên này chỉ number nơi lơ field đã chia parimán đã chia quantity chấm nút nữa và rư co amount này chấm nút đây mùi nhé và dead end time cứ dùng sản phẩm của nó từ là field đã chia pay về lý được chia thành hai được không máu currency dùng sản phẩm của nó từ là field đã dùng từ cả của nó rút pay bán đôi chia đồng lãi price field price dùng đặt currency đấy amount có dùng anh đặt currency bán đấy discount cứ dùng anh đặt currency bán đấy nhé và auto number cứ chỉ vào phép tên này lệch xoay vào vốn vì mỗi vì bày buồn chân tới cứ vì này thà dừng cùng nọt phía nào mỗi auto cứ việc lệch ở dừng xoay vốn ở dừng mình chẳng bài hợp bình châu tì giấy nô dừng bàn đơn hới cứ chỉ vào phép tên này đại bằng hãng và ọp ở dừng thích ở rừng mình thích OLE object cứ chỉ vào phép tên này đại dừng ai thuê cá bình châu rút hiệp châu từ khăn ông phía rồi bỏ dừng và chẳng OLE object này kì chẳng đặt được khăn ông phiêu chỉ photo chỉ rụt thọt rồi có phía nào mỗi đại dương trong tục rụt hiệp nhé và chứng như mình thuộc ưu tì ho nở lờ ô ở lì hợp trịnh ta những đại rụt hiệp mình dạng này và chứng được nông photo ní cư dương và rồi vì chỉ ô ở lì hợp trịnh chân máu hồi nhầm thuộc ca xếu và đọc mắt dương cho hàng này bị chú hồi dương ạch với ca insert rụt hiệp cho bạn đọc mấy bên cho rụt hiệp dương mà sẽ đám vô việc insert object và insert object cho máu và nếu không biết từ dương minh chúng được trả án phần tay đầm bay ai ở việc bằng hai từ có đầm bay ai ở dương bờ rụp hiệp khởi nơi nông form và dương từ bầm lại rụp hiệp tràng lại đầm bay dương nước màu chỉ một hết bitmap image nhé mình chẳng đầm bay bầm lại dương ai bầm lại tam và bỏ đi tam đó cứ lại nick nhật ông hiệp từ chụp lại bitmap image bài nick được nhóm và hai dương chụp lại button ok nhé chụp lại button ok bản tâm mà tiền vì chính tiếng pen mà mối đã chụp tiếng để dựng ai bị chụp được hết bằng lại để chụp bitmap image nâng tầm ở đầu nhé mình chẳng nên tạo nên tôi chụp trong lại path from hay dùng biết path from và tầm đó dựng từ xoay rộp rụp hiếp đại minh được nông cung chụp đỡ bao giờ tại sao ta được nông cung chụp đỡ bao giờ bọc nhóm ọt minh rụp hiếp là nít nhóm vô rụp hiếp mùi đi chọc nhé vô rụp hiếp đi mà chụp đồ chọc tạm quất dựng ai đã rụp hiếp cho rụp thọ rụp ấy chẳng và bắt đầu bây giờ vô bàn chẳng hãy dừng bật bị chào và chẳng mình đi theo nơi khả nông field record bởi dừng trong lãnh field photo ní cư dừng mình rụp hiệp vậy phần tay nơi lơ thẹp bốn mình ai bằng hai rụp hiệp nơi dừng mơ khởi bàn tế to thời dẫn bằng cắt form và phụ form tiên trên phí thẹp bốn tôi chứ nét nơi về đại tên này nơi mình rụp hiệp nơi lơ form vì mình rụp hiệp được khả nơi đại và ní cư chứ cá cầm nắp nơi prop hệ tên này chí OLE object và cứ chia cái lãnh để dựng ảnh đã rút thọt bàn Prophetal này xin tiết miền đối chí hyperlink và hyperlink cứ chia Prophet chia lạc nạ link tờ căn và link tờ căn kê hạ thông bò nào mùi và ưu tí ho thà nít mần mên chia thẹp bò teacher thế nhưng ưu tí ho chia thì thẹp bò rồi bò nẹp cốt cúng và nẹp cốt cúng cứ xin lạc tờ lơ nẹ đại bắt đo tùm ninh màu dưỡng rồi có chiếm môi bọt đông hơi dưỡng và anh chẳng kì mình cổng hôn được bỏ kê ưu tiêu hôn thì ai đi cổng hôn chứ một cổng hôn ở trên tới hồi kì mình kì hạ tùm bò bập xài bỏ kê chứng dựng ai có tra kì hạ tùm bò này nẹp cực cung bỏ chương mùi mùi trên tới và chứng đồng bây nghe xưa khăn ông ca link được can kì hạ tùm bò tham dạ vì access tầm đó tại vì tầm đó cứ dựng ai cũng nói vì chia bỏ phép hyperlink và anh chuyện hyperlink trên tới tập bây dựng bì chú và dựng sale máu và nó phép để dân bị cho tình ấy trong lại nắng ưu tiên hỏi chúng ta www.
mà website kia google.com cho ủa thì họ nè và tại bảo dân website kia mới dừng đại chỗ mà away đại vì xe được nâng nâng cư mình đây tha vì bằng hai chỉ link ở dân sài dân còn tại mình link chẳng hãy dân dùng ở dân chạy lực lại nhẹ cư vì link từ cánh internet tại mặt đồng nét link từ cánh internet tại mặt đồng anh đang hãy kể hạ ta hai phần link link từ cánh browser link từ cánh internet và chứng nhiên tập lọc mà bộ phê tình này mùi tiết cư bộ phê tình này chỉ bộ phê attachment và bộ phê tình này chỉ attachment bộ phê tình này chỉ attachment cư dân ra xâm rạp tục tình này tục tình này tục ai cả xa ưu tì hò thà ní cư chỉ bộ mình bộ lập dân với nhé nè teacher name chứ dân trong tục nữ bộ vọt được xong khép nên CV để các bạn apply ca nghiêm mà càng dân đồng bây nghe xưa ngày cáo dân trong mơ làng với nhé xưa và chân dân ai bằng cả phía là mỗi chỉ CV được có chia attachment để dân các bạn này vì này thà attachment cứ dân xâm lại từ lớp ở cạp tục và tục ai cả xa lên là CV cho và chân dân vô vị chia bộ phép attachment và attachment mất và bây giờ attachment sale hơi dùng ví dụ và cứ nơi không là attachment nó cứ vì anh ấy nhận ở trên thuộc cả attach file chỗ và lấy dân cho attach file chỗ dân chụp lên mất vì đó và hãy dân mở add file file dân anh add bằng group of head đang file word excel powerpoint file note file ưu tiên đi file note mùi anh chụp lên mất add bằng mùi thế add mà file PDF miền ăn để sang cái nông đi đối chuyện mình ai cái sai thì là một desktop để chuyển biến và nếu chuyển biến file Marian để dùng tới thì họ nè Word và thay biến máu và add máu trong add file của mình các bạn đấy và nếu cứ đột biến mình cả thay file bây giờ thay thấy những ok từ ngày cái dùng cho thay và thay tiếp những chuyện lớn được mà và hãy dùng add điện từ và nó không đi việc làm thay dùng miễn buồn phải thế nhé hay bởi dùng trong bao file này mỗi ưu tiên dùng trong bao file PDF này chỉ lần nữa mà hãy dùng open mà cứ dùng ảnh bạc mở bài này đấy bạc và dùng ảnh bạc mở bài này và đấy chứ và đấy cứ đổ biếp đi cả và đi cả attach file cứ rồi có dùng ảnh với cả cầm nọt nơi profession này chỉ attachment đấy chỉ attachment hai profession này sáng tiết cứ đôi chi profession này khảo trở lại đấy cứ dùng ảnh dùng mà prate nơi khả năng thể bỏ đấy chỉ tự tử và dùng ai prate với chủ mùi nâng query marine cloud tiết nè bần tay nơi khả năng đấy cứ mình đây thẳng bách à khảo trở lại sân nâng cứ khảo trở lại sân nâng cứ mình đây thẳng dùng cho một phương bảo mạng về thi vì phiên mới tập phiên mùi ưu tiêu phiên mùi nè small phiên nè bộ phiên mùi nè và ưu tiêu phiên nâng cứ dùng chọn hỏi small ưu tiêu là vị trí phiên là màu mùi ạ và chúng ta small field quality còn ai field price chúng ta chính tầm lại nó có màu này dân xoay vọt đấy và bắt đầu màn vị thị chẳng nay cái đó là những dân ở sơ phản đấy dân trang phản được nóng query về nhé và chẳng được nóng nít cứ như mình ăn bọn anh mở tệ được nóng ở bộ phê tên này dựa khá trở lại sân và hai bộ phê tên này trong cơ hội được nóng mê riêng nít cứ look up visa look up visa cứ dân trẻ hỏi dân ra sản phẩm thức ra look up look up từ lờ đi xa dân bàn chất là thạch mấy nét bàn dân look up từ lờ tên này để dân trong việc mình cho tụng muốn và thế và đội dân riêng môn chẳng ok anh chẳng xâm lập video này dân xung bình chấp hay chụp nghiệp bằng to nơi khả năng video bằng to tiết đẹp thuộc tên năng mê riêng thép bó đọc đá phần tay dân sức xa từ lờ thép bó property đối chí general đối chí look up trong lãnh tiết và ổn con chẳng